Ferðamálaþing 2015 fór fram í menningarhúsinu Hofi í vikunni. Við hittum ráðherra, hana Ragnheiði Elín og ræddum við hana aðeins íslenska ferðaþjónustu og þá sérstaklega landsbyggðina. Nú hafið þið kynnt stjórnstöð ferðamála og hafið meðal annars nefnt að það skipti sköpum að dreifa ferðaþjónustuna, reyna með einhverjum hætti að hafa áhrif á þessa þróun. Hvers vegna? Vegna þess að það skynsamlegt. Það skynsamlegt fyrir íbúana hér á þeim svæðum þar sem að dreifingin hefur ekki verið jafn góð eða nýtingin öllu heldur hefur ekki verið jafn góð eins og á sunnanverðu landinu. Og það líka fyrir efnahagslífið í heildsinni vegna þess að hér verið að byggja upp innviði fjárfesta og það skynsamlegt að nýta þá fjárfestingu eins lengi yfir árið og mikið eins og mögulegt Svo í þriðja lagi má líka nefna að við erum með þetta sem áhersluverkefni að dreifa álaginu og því það mjög skynsamlegt ef að við getum náð að fjölga viðkomustöðum og dreifa ferðamennum með þeim hætti, þá getum við tekið við fleiri sem að tryggir það að við fáum góðar tekjur og að upplifun ferðamannsins verði góð. Reyndar eins og við höfum verið að gera með Ísland allt árið, við höfum passað upp á það að setja áhersluna meira í allt Ísland allt árið, en þá þurfum við að gera það sem eru líka hinn áhersluverkefnin okkar í vegvísinum og verkefni framundan, að það að byggja upp innviði allstaðar, það að tryggja samgöngur, tryggja snjómokstur, tryggja að sú þjónusta sé ekki bara miðu við suðvesturhornið eða suðurlandið, eins vænt og mér þykir það, að við þurfum að þá að tryggja að allir innviði séu til staðar allstaðar og það verkefni framöndan. Þú tókst ansi djúpt í árina þegar þú sagðir að ferðaþjónustan væri hugsanlega stærsta, ekkit hugsanlega, þú sagðir það bara einfallega stærsta byggðamálið sem að tækifæri eru í á landsbyggðinni. Algjörlega, vegna þess að fólk að koma út á landsbyggðina til að upplifa það sem þar Það ekki einhver starf sem þú setur af stað og getur verið allstaðar annars staðar. Fossinn fer ekki neitt. Náttúru minjarna sem fólk að koma að sjá, það staðbundið. En þá þurfum við líka að tryggja það að til þess að fólk geti haft af þessu atvinnu allt árið, að það séu með þessi nauðsynlegu innviðir. Ég heyri mikið og ég fer mikið út á land og ég heyri mikið kvartað yfir því að það sé ekki nægilega góðar tengingar, ljósleiðara tengingar, internet tengingar, þannig að það sem að ferðamaðurinn að sækjast eftir, jafnvel þótt hann sé það sem að mönnum mætti finnast í algjöri einangrun á hjara veraldar, þá vilja menn samt sem áður geta nota símann sinn, komist á netið og svo bara einföldustu hlutir eins og fyrir gististaðina að geta látið posan virka í hvert sinn sem að þarf að greiða. Þannig að þegar við erum búin að sjá og koma þessum innviðum í betra horf, þá er það heimamenn á hverjum stað sem geta nýtt þau tækifæri og skapa sér þau tækifæri sem að í þessari gríðalega fjölgun ferðamanna felast til þess að geta dregið þá til sín og gert það allt árið. Erum við komin allt og langt og eftir hvað varðar okkar innvið og grunni miða við þann fjölda ferðamanna sem að koma og að sækja landið heima, þínu mati? Við erum á eftir en ég held að við getum alveg náð okkur upp. Þegar við erum í fyrsta sinn komin með ríkisvaldið, sveitafélögin og greinina sjálfa við sama borð. Þannig að við getum þá stippbáðleðir, við getum tekið ákvarðanir, við getum bent á hluti sem að betur með að fara og verið með fólki sem að tekur ákvarðanirnar og getur komið þeim í farveg. En það sem ánægjulegt að allar kannanir sem við höfum gerst og ferðamálastofa hefur meðal annars gerst viðþorf fólks til ferðaþjónustunar, til ferðamanna, sýna að ennþá mikill meiri hluti fólks sem er mjög sátt telur þetta auka fjölbreytileika. Vestmannaeyjar til dæmis, þar eru held ég yfir 20 veitingastaðir. Í þessum litla fámenna, það kringum 4000 manns, það eru kringum 20 veitingastaðir í Vestmannaeyjum og það er ekki vegna þess að Vestmannaeyingar séu ekki góðir í eldhúsinu, það er vegna þess að þeir eru að finna fyrir þeim með bættum samgöngum að fyrir þessari aukningu ferðamanna og þá njóta þeir góðs af. Ég geta ekki sleppt þér á sem við tölum stjórnstöð ferðamála sem hefur vakið gríðarlega mikla athygli. Hún ekki hefðbundin, þetta ekki eins og þetta hefur alltaf verið. Maður heyrir raddir eins og af hverju á ekki þessi og hinn sæti í þessari nefnd. Hvernig geta fjórir ráðherrar og svo einhverjum ferðageiranum setti sömu nefndinni.
Og er ekki bara stofnun? Hvað að gerast? Það verður allir bara eitthvað einn skítrættir eins og það sé eitthvað undirliggjandi annað markmið heldur en að reyna að stytta boðleiðir, einfalda verkferla og ná fólk til þess að vinna saman. Eitthvað undirliggjandi annað en það? Nei, svo sannlega ekki og þetta nákvæmlega ástæður þess að við tókum þetta, fórum þessa leið. Við erum búin að reyna hitt. Og það eru allar þær stofnanir sem hafa með ferðamálin að gera, hvort sem það ferðamálastofa sem undir mínu ráðuneyti, Íslandsstofa sem heyrir undir utanríkisráðherra en með samning við mitt ráðuneyti markaðssetningu í ferðaþjónustunni eða við getum nefnt umhverfisstofnun sem fer með þjóðgarðan og friðlýstu svæðin. Allar þessar stofnanir eru að gera frábæra hluti hver í sínu horni. En það nefnilega vandamál. Þær eru allar að gera þetta í sínu horni. Ég get ekki falið ferðamálastofu vald sem að ég sem ráðherra samkvæmt forseta úrskurði hef ekki. Og aðrir ráðherra geta það ekki heldur. Þess vegna, þegar við horfðum á þetta og við skoðum alla leiðir, við vorum að velta fyrir okkur hvort við getum ekki bara gert ferðamálastofu eða einhverjum að þessu stofnunum harra undir höfði og láti hana bara í þetta. En við sáum það bara fljótlega. Við getum ekki gert þetta hvert í sínu horni. Og þess vegna tökum við þetta þarna og erum að reyna svona að ryðja í burtu múrónum vegna þess að við, og erum bara að horfa á þetta með þarfir ferðaþjónustunar einnar í huga. Þarna ræðum við erum með framkvæmdastjóra sem ekki sérfræðingur í ferðamálum og mönnum hefur þótt það líka svolítið skrítið. Hann maður sem kann að leiða ólíka aðila að niðurstöð. Og það það sem við vorum að leita að og hann mun búa til hópa. Hérna ég að tala umhverfismálin. Þá þarf ég að boða náttúruverndarsamtökin og umhverfisstofnun og allt þetta. Hér ég að tala bætt aðgengi fatlara. Þá þarf ég sjálfsbjörg og allt þetta. Ég þarf að byggja. Þá kalla ég á framkvæmdasýsluna. Og svo bara verkefni, brýnustu verkefni. Það bara aðgerði 2016. Klárum þetta. Hvert markmið? Hvað viltu með þetta fólk gera? Markmiðið að sjálfsögðu ekki að fá sem flesta ferðamenn til landsins og það alveg skýrt tekið fram í okkar vegvísi. Við viljum aukna arðsemi af þeim gestum sem koma hingað en við viljum líka passa upp á það. Við viljum tryggja jákvæða upplifun ferðamannanna. Við erum öll ferðamenn, einhver tíman, einhver staðar, hvort sem við ferðumst innanlands eða förum til annarra landa og við viljum bara Ísland við hérna sem að byrjum ábyrgð á þessu við viljum að Ísland geti verið ferðamannaland sem að stórkostlegur viðkomustaður að heimsækja en sem líka gott að búa í. Auðvitað skiptir þetta engu máli ef okkur Íslendingum og íbúum þessa lands líður illa í návist ferðamanna. Þá er nú hérna þetta allt saman lítils virði. Þannig að allt þarf þetta að fara saman að auka lífsgæði okkar og jákvæða upplifun ferðamanna.